Umphathiswa wezobulungisa nenkonzo zoluleko uMnumzana Ronald Lamula ufake isicelo kumazwe ohlukeneyo sokuba ancede kubuyiselwe kweli lizwe abantu abakhankanyiweyo kwikomishoni ephanda ngokubanjwa karhulumente ngobhongwana. Umphathiswa bethetha kwinkomfa ejongene nokulwa norhwaphilizo eAbu Dhabi, United Arab Emirates. Isimemelelo somphathiswa silandela inzame zokucela i-UAE ekubeni incede kumba ukuba amadodana kwaGupta azokujongana nezityholo atyatye kwazona kweli lizwe phantsi kwemiqathango yobambiswano ngokwezomthetho phakathi kwalamazwe mabini. Esi sivumelwano siphakathi kwalamazwe mabini siphunyeziswe yipalamente yeli kulo nyaka uphelileyo, kwaye ngoku umphathiswa wezobulungisa uye kwinkomfa yezizwe ngezizwe apho kulindeleke kuba abe nentetho yabucala nabaphathi base-UAE. Ulamola uxelele le nkomfa ukuba kukho amazwe arhuqa inyawo xa kufuneka kufezekiswe izivumelwano zokulwa urhwaphilizo. Iingcali zomthetho ziyavumelana nolamola ukuba i-UAE mayidlale indima yayo. To add another level of assurance for the South African government that they are going to get the Guptas back, this extradition treaty is really fundamental to the exercise. In other words, mutual cooperation and asset recovery in the existing convention has not worked. It's lacked the political will on the part of the UAE to assist South Africa. Akukacaci ukuba igunya abantu lezotshutshiso liza kuphumelela kweli phulo lokubuyisa iGuptas. Ulelani Philip, SABC News ePalamente.